Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhia tus na yom. Nyob rau hnub no ces kuv kuj tuaj mus nrog kuv ib tug tij laug, ces lawv kuj ua ib lub plig cawm xeeb rau peb tus niam me na yom. Peb tus txiv me ces kuj tau tag lub neej txoj sia tau ntev ntev los lawm, ces tshuav peb tus niam me thiab nws kuj muaj peb tus tub uas yog kuv hu tias muaj peb tus tij laug na yom. Ces nyob rau hnub no ces lawv kuj mus tos me ntsis tias txiv neeb txiv yaig tuaj ua ib lub hnub yug rau niam me los yog rau lawv niam na yom. Kuj yog txaus tu siab kawg thiab cov phooj cov ywg na yom. Xws li tias thaum uas tus tij laug uas nws tab tom ze ze cov tswm ntawm no es kom ciaj ntawm no na yom, ces nws kuj yog muab hais lawm yog peb tus txiv me thiab niam me nkawd tus tub hlob ces kuv kuj muab hu ua tij laug. Ces nyob rau thaum nws ze cov tswm ciab ntawm no cig tas li no ces nws, thaum uas lub sij hawm kuv tsis thaij ntawd ces nws kuj tu tu siab thiab quaj quaj kawg nkaus thiab na yom. Kuj muaj ib qho zoo siab hais tias yus kuj ua tej lub hnub yug rau yus niam, tab sis nws ho tsis muaj yus txiv nyob nrog ntawd ces kuj yog ib qho uas kev tu siab tshaj plaws. Vim tias thaum yus txiv tseem nyob es cas yus ua tsis tau rau yus niam thiab yus txiv ob leeg, ua cas thaum uas twb tsis muaj yus txiv lawm mas ua tau rau yus niam xwb. Ces muab saib los lawm kuj tias yus txiv tsis nyob rau ntawd, kheev lam yus txiv nyob rau ntawd ces kuj yus kuj zoo zoo siab kawg thiab yom. Ces thaum peb tib neeg thaum peb muab xav tau zoo zoo li no ces twb yog lig lig rau peb lawm. Nws kuj ib qho kev uas txaus kuj zoo siab rau ib tsoom sawv daws thiab, tab sis mas nws kuj yog ib qho tu siab tshaj plaws rau thaum yus pom hais tias yus txiv tsis nyob rau ntawd no na yom. Xws li tias thaum kuv pom tus tij laug no quaj quaj li no mas kuj yog txaus tu siab kawg thiab na cov phooj ywg na. Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhia tus na yom. Zoo siab hnub no kuv Tub Veej kuj tau rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Nyob rau hnub no ces kuv Tub Veej kuj mus nrog lawv ua neeb na yom. Vim tias nyob rau peb Hmoob peb txoj kev cai qub ces peb yeej tseem tias ua neeb na yom. Ces nyob rau tam sim no kuv thiab ib tug tij laug wb tab tom tuaj txhiab qaib rau ntawm no na yom. Tus qaib no ces hu tias yog lawv muab cheb tias tej vij swb vij sw tej ntawd ces kuj tuaj nqa tuaj coj mus txhiab es noj ntawm kev xwb, tsis muaj nqa rov qab mus tsev no na yom. Ces ntawm no ces nej saib na, muab txhiab tau txaus luag tshaj plaws cov phooj ywg na. Kub hnyiab tag nej saib, no tsis yog qaib, tsis yog qaib txhiab. Yog no ces yog qaib kub hnyiab li xwb na. Yog ib tug lau qaib na cov phooj ywg na. Ces yog tus tij laug ntawm no wb txhiab na cov phooj ywg na. Ua yus, no ces yog qaib kub hnyiab tsis yog qaib txhiab. Nyob rau tam sim no ces wb tab tom yog uas muab txhiab tau na yom, ces wb tos tias cov phooj ywg thiab tos tus txiv neeb tuaj es peb yuav tab tom muab hais tias muab noj na yom. Tab sis kub hnyiab dhau ces tej thaum qhov noj tau los noj, qhov noj tsis tau ces kuj muab pov tseg xwb. Ces ntawm no ces kuj yog nqa tsis tau rov qab mus tsev na yom. Ntawm no ces peb hu tias yog ib rev hu tias ntxhoo no na, raws peb teb chaws ces peb muab hu tias ntxhoo, vim tias nws muaj tauj thiab muaj suv thiab muaj nplawm los yog tias muaj txiv duaj na yom, thiab ib rev ntsuas no thiab ces ib chim no tej zaum yuav muab cov no muab nias rau hauv qab pob zeb tej ntawd na yom. Qaib ces kub hnyiab tag lawm cov phooj ywg. Saib saib puas tseem ntxim qab na yom. Nws kuj nyob rau sab hauv ces kuj tsis tau kub thiab. Nyob rau sab nraum no ces kuj yog kub hnyiab kawg li cov phooj ywg na. Lawv tsis tau tuaj thiab sub no. No ces tsis tau tuaj thiab sub no. Ntawm no ces wb tab tom txiav nplooj tsawb no, ua ces kuv nqa rau koj es koj muab, muab sub muab dua no tas ib me ntsis. Ua no nqaij qaib. Ok, thế là xong việc. No noj plab qaib, plab qaib tseem ko taw qaib tej no, cov phooj ywg. Hnub no yog dab tsi hnub, Hnub no ces hlob, quav kwv ci os. Hnub no ces yog hu tias ua plig cawv xeeb no na cov phooj ywg na. Kuj muaj ib lub ncuav npeev xeem nyom loj loj ua khoom plig rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tuaj koom thiab. Leej twg los pom ces thov pab txhawb nqa na yom, tej thaum kuv tsuas thaij me ntsis no xwb vim tias kuj muaj tib neeg coob coob kawg nkaus thiab ces lawv kuj tseem tsis tau tuaj na yom, ces ib chim no yog tias muaj tib neeg tuaj no los tej zaum kuv yuav tsis thaij lawm ces leej twg los pom kuv ces thov pab caum caum saib thiab pab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab na yom. Ntawd na, ua tsaug ntau na cov phooj ywg na.